school hin uniform anei cheh in na. Akang loi, adum loi na bona. Eiin hiche chu ka complain poi, ahivanga ka complain chu khat seh seh nei kit talou chu. Ahile khat seh seh neilou tun sports a chu alou theilou ahi ti kit taute. Ipi jeh a alou theilou ding sports a chu. Ipi kisamkai nom chu isei bang uva chu. Chu ba, o, alou theilou in ti taute ache dan pa chun. Ahile sports chungchang a chun cultural uniform um kit chu. Tulanga pu, kei kai lai vang chu umlou pi chu jeng le. Tulanga pudoh kit uva um kit tan chu. Ahile, aum chu khoh poi ti tate. Ahivanga chu, nu le pa te a ding chu themcha khat beh agel lou tina hi chu. Nu le pa ten tun, mi in lang chu 90% mi genthei ki chu. Mi vaicha ki chu. Louna tonga 500 amu le, a tuition fee ding toh, a school lekhabu ding toh, khendoh te, inu le pa